Like, we do what, the sex? Maybe. No, man, mi friend a bedroom bully, don't. Oh no, oh no, yes, no, oh no, yes. The meet you, man, eh? Alright, meet you. Try this next time still, that's it. Yeah, man. Yeah, yeah. Alright. Yeah, big up. Yeah, guys, welcome back to my channel. I know it's been a while, but we're back again, you understand? And this is another video. Right now, mi a go do a likkle walkthrough video. Mek unu see wah a gwaan inna Buff Bay, Portland. Yuh know seh a mad ting. So unu stick around to the video, and if unu nuh subscribe yet, do remember fi subscribe. Big up to mi returning subs dem. Yeah, man. Bless up unu self. Lex Media. Yeah, guys, so this is Buff Bay. Mama, wah gwaan? Wah yuh have today? From here, the carrot, beetroot, pineapple, everything in there. Soursop. Sour. Carrot. I have a beetroot. Yeah. You have a beetroot in this, this small one? Look, look in there for us. Like a small one sell off. Yeah, yeah. What's up with this? Everything on it. Well, this a ginger and carrot. Ginger and carrot? Yeah, and okay. Beetroot and carrot, this one. And beetroot and carrot. This a Jew plum. Yeah. Yeah. Okay. And mi have apple too. Oh, yeah, the apple one. Apple. Oh, okay. Yeah. I'll change this. A pure natural thing we do, and we have a restaurant out of our place too. Where just, yeah. Where's the restaurant? Out of White Rock there. White Rock people. Yeah. Yeah, White Rock. Coconut oil, castor oil, meringue oil, all natural. All natural stuff. Yeah, man. Yeah, man. Me personally, always drink this, people, because it good. Yeah, man. It good more than a sweet juice at daytime. Yeah, man. Bless up yourself. Spirulina punch with flaxseed, oats, ripe banana, peanut, sesame seed, almond. It's a stamina punch builder, this. Wow. Yeah, man. So, gentlemen, your nerve. You know, so this good for you, you know, you see it? Yeah, yeah. Probably this much should I enjoy. I try this next time still, that's it. Yeah, man. Yeah, yeah. All right. Yeah, big up. Yeah, people, we deh inna di street a Buff Bay, as unu can see. Up here, so dem call the market section, you know, you see it? Yeah, market things, they get up that side. Mommy, wah gwaan? Oh, you sell something now? Are you a stylist? Oh, you sell plant. Just want know your price. Just want know your price. Oh, yeah, jelly man. Boy, yeah, yeah, dog. We glad to see you, man. We glad to see you. You know, some more other jelly, you know, man. I do a little thing for my YouTube, man. You know. Oh, yeah, the real deal, I tell you, man. You know. What's up, one to know, man. You know. Yeah, man, what's up, one to know. Yeah. Yeah, the real jelly man inna Buff Bay, you know. Yeah, yeah. I hear some man a sell jelly a Buff Bay, you know. 30 odd years now, you know. Yeah. Well, cool. All right, all right. Cool, you know what I mean? So long you have to take. Yeah, man, we can't just drink it fast, you know? Yeah, man, it well, well chill. Tell them. The meat, you know, man? Alright, meat, yeah, man. Yeah, people, unu haffi come a Buff Bay and get the nice jelly, you see it, Buff Bay. Yeah, man, respect. Yeah, people, that was really, really good. Yeah. How much is it, General? All right, thanks. All right. Yeah, big up yourself. All right, people. So as you can see, we still deh a Buff Bay Market, you know, you see it? Yeah, really, right in the square. So we come out around. Nice friends. So how yuh sell di corn dem? 200 a bungle? Okay. Nice. No, mi have dem. Mi can buy di corn, yeah, yeah. 'Cause mi have dat a mi yard already. Yuh see her wid yuh? Yeah, man, dat one look like yuh. Yeah, man, dem nice. So a soup yuh haffi put it in, huh? Yuh cannot boil it. Just boil it in a minute. Yeah, yeah. Alright. Yeah, people, so this is Buff Bay. Yeah, we in Buff Bay, same way as yuh can see, we a go inna Buff Bay, Portland. Yuh see it? Yeah, man, a mad ting, man. Wah gwaan, Jerk, man? Ting up? Yeah, man. Yeah, people, so we deh a Buff Bay, same as yuh can see. Right over deh so. Yeah, di Texaco gas station. Yeah, man, di popular gas station a Buff Bay. Right deh so a di Annotto Bay taxi stand. And then yuh have di Whites Plaza at di other end. Alright, so we a just walk di street, mek unu see wah a gwaan a Buff Bay, Portland. Same way, see it? Yo, yeah, it is. Yeah, people, so we deh a Buff Bay same way. So mi a tell unu. Alright, this is di taxi stand then, right over di corner weh deh so, taxi stand then. Right over di corner weh deh so, yeah, di Port Antonio taxi stand. Alright. So we still deh a Buff Bay same way as I say. Oh, a gwaan a Buff Bay. It's a very busy day. Hello. Man, it's a very busy day in Buff Bay, as yuh can see wah a gwaan. And people a go through with dem day-to-day busy activity, 'cause dem seh storm a come a Jamaica, yuh know, so. Yeah, man, everybody a try see if dem can mek move today to get di necessary things weh dem want, because yuh done know seh if storm a come, place dem a go lock down. And yuh nuh waan stuck inna yuh house and nuh have nothing fi eat. Pray dat di storm nuh come still, because mi nuh think Jamaica can manage a storm right now. 'Cause we just a face di pandemic and then storm come now, so kinda rough still, yuh see it. Yeah. Hello. Yeah, people, so we still deh a Buff Bay same way as yuh can see wah a gwaan. See, yuh have a madman over deh so, him a gwaan carry fi him ting deh so and something so. Yeah, people, so this is the Buff Bay Primary School. You know that I'm also a past student of the Buff Bay Primary School. Yeah, man. Yeah, people, welcome to the Buff Bay Primary School. Yeah, guys, so right now we have two person, and dem a go tell mi something. Mi a go ask dem a question. Alright, so people, wah unu think seh men cheat nowadays? Mi a ask di female. Fair question. Lack of communication. Sex, because dem nah get no pussy from dem gyal. Alright, General. Wait, General. Why yuh think seh female cheat? Yeah, female dem. Because dem probably nah get enough money. Okay. Dem boyfriend probably nuh good inna bed. Or dem just follow dem friend or something. Yeah. So which one yuh think hotter? Which bun hotter pon di female side or di male side? Di male side. Di male side. Dem a go laugh off. No! Yes, yes. Pon di female side because it hurt us until yuh want No. fall. So Yeah. No. When yuh a go give mi bun and mek my friend laugh off, and wah yuh think yuh get? Di piece a broadboard, 'cause No, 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 but yuh know seh yuh fi smell di bacon before yuh come inna mi inbox and a look mi. Yuh fi smell di bacon. Alright, alright. Nice body girl dem far. Which question? Why yuh nuh think men cheat? Yuh think men cheat? Go ahead. That's what's a question. Because dem nuh have no bike. On that. Stop. Yeah. Yeah, so why yuh think men cheat nowadays? Why not? Yuh know, just get up and give bun. Just get up and give bun. Okay. But if my man ever try that with me, a trouble. A trouble. A nice female. Look, man, her. Turn around. Yuh see how she sexy and nice? Oh, she slim. Yeah, nice young lady. So why yuh think men cheat nowadays? Because of what? Speak up, huh? Dem nuh satisfied, Jamie. Maybe dem nuh satisfied. Oh, dem nuh satisfied with what? The sex? Maybe. Oh. No, man, mi friend a bedroom bully, done. No, but she know too much boyfriend. Hey, yuh know too much boyfriend. Oh, she nuh hide nothing. She nuh hide nothing from yuh. Trouble. Yeah. We compare sex. Yeah. Yuh next. A competition, yeah. Competition. Okay. Who can do this and who can cock up and who can do the doggy? Oh. So she nuh get fair training. Oh. Yeah. Yuh next? Yuh ready? Anything yuh have a five. Yeah. Ask them first. Alright. You first. Mi nah answer that. Hold on. So, how old are you? How old are you? 17. Oh, you're 17. Okay, okay. So you have a boyfriend? No. Oh, you don't have a boyfriend? Can't take stress. Watch mi single friend. Yuh gwaan like yuh nuh single. Mi single too. Mi single and don't ready fi mingle. No, really? Man a problem. Imagine him mad later. She lick when get that when JBS connect back yuh life. Alright, so mi have one next question fi ask her. Alright, if yuh seh a female supposed to go down on men and please them? Well, mi nuh seh no, but guess what? Suck it good, it's not a crime, yuh know. But you have to ensure that you get it back. You get it back in return. You can't just go down there and then but mi nah go do it, the person can't come up back. I know my style, I just nuh feel it wise. Mi just nuh feel it wise. Yeah, so mi nah go. Not inna it. Mi nah do that. You do it first. If you do it first, you say if you do it first, mi do it twice. Oh, oh. And that mi a seh, you know, Italy in thing. You know, sister, Italy in thing. You ever see somebody a go prison fi suck good? Suck your body, my friend. Whoa, trouble. I am lost. I am lost. This type of vibes, man. This type of vibes, yeah. Mi a make sure watching it. Mi a watching it. Guys, we are represent fi Dex Media. Like, share, and subscribe. And leave a comment and turn on the notification. Thank you. Yeah, people, that was very, very good. Yeah, man, that was really, really good. Dem girl, dem have some vibes. Yeah, man, dem full of vibes, nah tell a lie. So, still deh a Buff Bay, see, we a walk around Buff Bay. Yeah, man. And if yuh really make it this far to this video and yuh nuh subscribe yet, please subscribe. Nuh bother wait. Do it now, man. Yuh see it? Yeah, man, this mean a lot to me. I want to see you in that comment section. Also, I done know, so that mean a lot to me too. Especially with the YouTube algorithm. The more comments and the more likes, yeah, that do a good thing for my channel also. Yeah, man. Bless up on yourself. Let me show you what a go on. As you can see, road work a go on inna Buff Bay, Portland. Yeah, man, road work a go on inna Buff Bay, man. Yeah, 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 man. So, who are they now? Who are they? Oh, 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 so now roast it up and a salt, you know, and thing. Oh, okay, do it the proper way and thing. Yeah, yeah. Oh, oh.